Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Ibu, sehat-sehat bangki? Alhamdulillah. Opa. Opa. Sehat-sehat bangki? Alhamdulillah. Sehat itu penting, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ightanim khamsan qabla khamsin." He jamaahna Masjid Taqwa. Taqwa Cempatoa. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "He jamaahna Masjid Taqwa Cempatoa. Ightanim khamsan qabla khamsin, pakkiguna memanni iya limae sewa-sewa," naseng Nabitta, sebelum datangnya lima sewa-sewa. Salah satunya adalah, makkedai Nabitta, "Wa sihhataka qabla saqamika." He, pakkiguna memanni sehatmu ri wettunna de'pa mumalasa, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka siddi wettu matu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, bali bolata na mattasia de' natullei jokkae. Engka siddi wettu matu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, keluargata na silessuretta na melo mattasia, de' natulle lo hadiri, nasaba magi? Malasani, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya ri wettutta sehat, gaspol memanni. Iya. Ri wettutta sehat, lo memanni mabbarajama ko masigi. Iya. Pole maneng moki mabbarajama? Ibu. Ibu. Pole maneng moki mabbarajama? Iya. Ri wettutta sehat, Bunda, tabe, tabe, Budi. Ri wettutta sehat, Bunda, lo memanni mabbarajama. Engka siddi wettu matu. Yangkalinga mani parobi'na Puang Allah Ta'ala, "Hayya 'alas shalah." Ai, engkanaki okko kasoro'e matinro, malasani, Pak. Iya. Ipudang mani ananae, "Oma, ona, mudah-mudahan sehat kana. Meloka lo mabbarajama." Makkeda ana'na, "Ri wettutta sehat, na de' je nengka kuitaki lo mabbarajama." Malasa mani namelo lo mabbarajama. Jadi tabe Bunda, tabe Pak, mapparengngerang. Ri wettutta sehat lo memanni ki mabbarajama. Iya. Iyaro otota tapake memanni lo mabbarajama. Aja tuli pura sitabissai, tasampo, sitabissai, tasampo, si meloki magai. Motorota tapake lo mabbarajama. Aja tuli sepeda pukka mi tapake lo masigi. Tapake lo mabbarajama. Engka siddi wettu matu, Pak Ibu, arrunna lagi motoro e, de' natulle mangkalinga. Iya, arrunna lagi motoro e, de' natulle mangkalinga. Ipuda, wani tu motoromu, maja mangkalinga. Engka siddi wettu matu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya ri wettutta sehat, tapake memanni motorota lo mabbarajama. Ri wettutta sehat, mappuasa memanni. Iya, tabe. Sekarang ini tanggal berapa Hijriah, Pak Imam? 21 ya? De', 21 Hijriah, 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 Hijriah. Iya, 21 Hijriah, de'? Iya, 9 Masehi, 21 Hijriah. Engka mopa asera essona, tabe. Makkedai Nabitta, "Man shama Ramadana," nigi-nigi to mappuasa ri uleng Ramalang 30 essona, "tsumma atba'ahu sitta min Syawal," natambai enneng essona ko ri Sawaleng. Pura manenni? Masa de' gaga bapak-bapak, de' nasungu seddi bapak. Oh, pura. Oh, alhamdulillah. Engka mopa tabe, iyaro de'pa napura, engka mopa asera essona lah. Aruwa essona, engka mopa wettutta aruwa essona pae. Tajamai. Iya. Ustaz, ai. Iyaro lagi 30 essona, Ustaz. Natinromi palettu e. Mapa si namelo itambai, de' mapparengngerang ma iya ko meloki. Makkedai Nabitta, nigi-nigi to mappuasa enneng essona ko ri uleng Sawaleng, kana kasiyamid dahri, naseng Nabitta. Padai iya ko mappuasa 1 tahun lamanya, kata baginda Rasulullah. Alhamdulillah. Itu siapa? Aja kita pandang entengi. Iya. Mau dilaksanakan berurutan, makanya, Pak. Tidak mau dilaksanakan dengan berurutan, de' namarigaga. Baja mappuasaki, bajanna de' si, sangadi pasi. De' namarigaga. Yang jelas, enneng essona ko ri uleng Syawal. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya kanjana makkunraie tabe he, iya ko engka kallata. Koni, uleng Sawwal aja na melo pasi maddamalan. Wah, mate yang kapeng rakku. Makkukuni he makanja he. Iya ko engka kallata, apalagi tapigaui hari Senin, hari Kamis. Telluni appala talolongang. Puasa qada, puasa Syawal, puasa Senin Kamis. Cukup satu saja niatnya, kata guru kita, Pak Ibu sidang jamaah. Iya, cukup. Manniaki mappuasa pengganti puasa, maccio ni sawaletta, maccio toni puasa Senin Kamista kalau dilaksanakan hari Senin, hari Kamis. Itu kanjana makkunraie. Iya. Ya, apa tu ranewe de to, pa wita ko de to ga kalana tu ranewe. Iya, de napada makkunrai, mapa de to mappuasa idi, Bu? Biasa, Ustaz. Menri bandera, oh, iya, memang. Tapi ko idi bapak e? Mapa de to mappuasa idi, Pak? Aga nalo, Pak? Meloki makkada tottong tembang bandera e? De gaga alasan kecuali malasaki. Apa? Iya. Iya, mingko sehat yang de to mappuasa nasaba gara-gara lino mi, wae, tapi dosa loppo nak itu, Pak. Weh, tapi aja kita pandang itu, Ustaz. To pole pasti. Taulle ga jamin aleta tadapi uleng Ramalang pole. Tidak ada jaminannya, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. De gaga jaminanna. Iya. Baja lagi, de gaga jaminanna, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya, manfaatkan memang di iya waktu nalengi Puang Allah Ta'ala, nasaba de gaga tau mussengi, Pak Ibu, kapan kita akan meninggal dunia. Itulah kata Allah, maka de Puang Allah Ta'ala, "Hei, iya ko meloki bahas iya amateang aja kita makkutana ko sanroe." Engka to tu tau namu amateanna nasanro to. De tu gaga kama ko cempa to. Ina lo sanro, na saya sanro, anu sih. Itu apa aja na maseka tu. Mate te makkeda sanro, iya lagi de kusseng je. Makanya Puang Allah Ta'ala, iya ko meloki mussengi amateangnge, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tabukkai Korangnge. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin rasul." Setiap manusia engka nabatas pura kualengi naseng Puang Allah Ta'ala. Idi maneng engkai hadir, Pak Ibu, engka maneng natu batasta? Iya. Iya. Kita ini dihidupkan oleh Allah untuk dimatikan oleh Allah. Akko mau tomiro. Cuma untuk menunggu kematian supaya de ipirasaiwi iyaro perjalanannya menuju kematian, nalengi hiburan Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya gurutta, nalengi acculi-culiang Puang Allah Ta'ala supaya de naipideddingi wettunna amateangnge. Mapalangka, Ustaz? Aga culi-culiang nalengi Puang Allah Ta'ala? Tabe, Pak. Opa. Opa. Matinro iyo de. Oh, so serius ki. Tabe. Aga culi-culiang nalengi Puang Allah Ta'ala? Baineta, Puang. Baineta, Pak. Culi-culiang itu. Iya. Harta ya. Acculi-culiang nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya. Anak, acculi-culiang nalengi Puang Allah Ta'ala. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Iya, tu lakkaitta, acculi-culiang nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya. Anakta, acculi-culiang nalengi Puang Allah Ta'ala. Harta kita itu adalah permainan supaya de napirasaiwi wettunna amateangnge. Makkeda itu panritata, itai gare ananae. Iyaro ananae ko elengnge culi-culiang, nappa tala culi-culianna, terri ga iyarega micawe ga? Makkoniro idi, Pak. Iya ko nalai baineta Puang Allah Ta'ala, Pak, terriki ga? Ya? Terri suali? Tapi memang, Pak. Tapi he. Iya ko makkunrai kasi mate tu lakkainna sipinsa-pinsanna tu. Iya, budi? Budi? Iya. Nappa si kasi baru-baru pacaran. Opa! Pinsasi. Melo si kasi dia nasaba. Pinsasi. Melo ipawalung nasaba. Opa! Ibawa lo sempajang yang kau masih pura sempajang nasa. Apa? Makkeda anana, "Ma, ma, ma, aja na tu maccelloki buru e, pinsa ka masiki okkoki buru e." Nasa de na melo ka mita yang terakhir kalinya na ambomu. De na ku pinsang. Ipasuru i. Apa? Pinsang. Iya tu makkunrai, Pak. Batena tu mappuji makkunrai, Pak, luar biasa lokko ridi. Iya. Tapi kira-kira ko cempa toa, Pak? Engka ga urane pura pinsang? Mega? Tapi yakinlah wahai bunda-bunda bestiku, iya tu idi uranewe itahanmi je itu. Liwa pitu peddi'na tu uranewe, natahanmi. Marilala tu peddi'na ko urane, de' mi napila-pila siriki. Wattu liasengi maka, de' naweddikki terri. Tapi sisenna tanggo. Iya, wo. Dengan aku apa? Iya. Ya apa tu makkunrai, de' namasiri, napita-pitangi. Ya apa itu nane, wai, makkali cubu pi. Dengan aku apa? Tapi sebenarnya jauh lebih sakit itu laki-laki ketimbang dengan perempuan, Pak. Iya. Pokoknya tannaki wenni urane, kuewaki wenni we. Insyaallah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalun." Setiap manusia engka na batas pura paling naseng Puang Allah Ta'ala. "Fa iza jaa ajaluhum," iya ko nadapi ni ajal pura kupattantuang naseng Puang Allah Ta'ala, "la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." De' naweddingi pamaju makkutoparo, de' naweddingi pamunduru. Akko ini alena Ibu Hania, Pak. Ya, ko melo itanai anakna Ibu Hania. Anakna Ibu Hania. Ko melo itanai, namo 70 taung, de' to gaga na makkeda, "Iya, taroni mate ko indo." De'. Iya. Betul. Iya. De' gaga ana melo naita mate indo, de' gaga. Pasti aja jolo kasi. Bennengi makkutana malakal maut. Ai. Bu Hania, engkani jawita settai. Akkada siseng Ibu Hania, ya sappa-sappa ko tu parewa masigi. Maco-co masigi. Ya contoh. Sijillo-jillo tau e, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi begitulah kalau sudah sampai batas yang ditentukan oleh Allah, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De' naweddingi pamaju makkutoparo, de' naweddingi pamunduru, Pak Ibu. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Selanjutnya, tabe, iya ko to mate na Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Mompoi pakkutanae, "Ustaz, niga naroddi dioi indo'e, iyarega ambo'e?" Yang utama yang memandikan orang tuanya itu adalah anak-anaknya. Iya. Iya ko indo'ta mate engka anakna makkunrai. Anakna makkunrai. Yang utama yang memandi. Wah, iya mo tu, Ustaz. Emang apa? Enjo tu dia apa itu baca-bacana tu dia to mate. Tapaham mo ga bahasa Patinjo? Oh, tapaham. Tapi Pak Ibu, de' to mana gaga baca-bacana tu dia to mate, de' gaga. Iya. Iya, ko de' gaga baca-bacana, tapa ladde'na mariga. Tapi, makkeda itu panritata, bendengi wedding itu matewe itu, Pak, ipacuru mi okko salo'e nappa yakka menre, sudah memandikan jenazah namanya. Itu, itu, itu. Gampanna itu. Iya, ko koe we, engka ga iyaro iwaja ero? Oh, iya, tabe. Iya. Pangka tu ko tayai na cara beangi mena jiwita tu mate. Iya. Nawaja mani. Tassiddi juta setengah, 2 juta, 2 juta setengah wite wajakang ite, Pak. Iya. Iya sukku samanna. Iya maneng mani jamero kasiro tomatoae. Anakna engka mani sering makkeda, "La ilaha illallah." Tabe, de' nasala. Iya ko engka tawaja, Pak, ko cempa toe, de' nasala. Tapi tabe melo tulunga. Iya ro tommojoiwi kasi tomatoae. Anakna ga, iyarega appona ga, iyarega anurina ga, de' nawedding tau laing. Iya. Cukup siddi natasewai, paddio to matewe ko de' tu melo dio tapi tabe. Iya ko pura tangkalinga ta siaku wannewe, weddinni tadio ko tabe he. Iya, ko engka keluargata, engka tomatoatta okko tue. Kitalah yang pantas, yang paling utama untuk memandikannya. Pekko carana tangkalinga ni. Iya. De' tu namariga di, iya naibahas de'. Iya, iya. Tabe Pak Ibu. Jadi makkedai to panritata bendengi weddingi pacuru mi to matewe. Okko salo'e nappa nyerui menre, sudah memandikan jenazah namanya. Begitu mudahnya memandikan jenazah. Iya. Asal sappung ni sininna watakkalena to matewe sudah memandikan jenazah namanya. Tabe he. Makanya, apa bedanya si mayit dengan jenazah? Iya ko engka tau mate naidio, pa engka tu biasa baru-baru mate peccu kasi nyawana nappa dio, dio apa tu sanganna? Dio to malasa, tai melo tulung, melo dampeng maraja. Berarti makkeda itu panditata sudah jenazah namanya itu. Inilah yang harus disegerakan. De' nawedding ponronro. Kecuali kalau statusnya sebagai mayat, namu dua ngasso. Oh, natajeng anakna pole Malaysia, tasonti. Tau bi dottoro e, Dok, dosisnya 2 hari. Iya. Dosisnya, Dok, 5 hari. Namu lima ngasso, de' namada nasonti dottoro e. Iya. Ko meloki pattajeng tapi injo daung tadioi. De', aja tadioi karena sudah statusnya berubah menjadi jenazah. Inilah yang disegerakan, aja taponronroi. Iya. Bah, makkoni tu kasi keluar. De' namariga ko de' patapangi. Iya, de' mariga. Iya, jadi tabe. Iya ko jenazah harus disegerakan. Yang menunggu itu adalah si mayit. Namu anakna melo itajang. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe. Aga naipassadia iya ko melo idia to mate, Ustaz? Yang pertama ipassadia adalah kain kafannya. Apa nangka, Ustaz? Na melo idia na kain kafan, tapassadia jolo, tacori-cori jolo, tagonti-gonti memang jolo pawaluna. Nasessa ki tu matu ko purani idia na depa nangka tapassadia pawaluna. Ah, pawaluna jolo. Iya ko urane siaga lampa, Pak? Lima? Tu? Dala? Untuk urane tellu lampa, ini parellu na, parellu na, itu mengaji. Iya. Iya ko urane disunnahkan ti, disunnahkan. Melo lima, de' namarigaga, melo pitu, de' namarigaga. Iya ko toloppo, Pak, tidak mungkin tellu. Musti kan maega tu. Iya, disunnahkan tiga. Untuk perempuan untuk perempuan disunnahkan tujuh. Hah? Iya, iya ko urane disunnahkan tiga, iya ko makkunrai disunnahkan lima. Iya, iya, cocok, iya, cocok. Iya. Artinya disunnahkan, ko makkunrai lima. Pitu, de' namarigaga. Asera de' namarigaga. Itu aja. Ah, terus, iya ko purani ero, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, yang kedua ipassadia itu paddanringnge. Baik, ini, ini, ini. Untuk akhir, Ibu. Hei. Pallawaga. Supaya cakki celleng. Lakepo. De' apo, ipasangi ni, narui no. Aga melo tacellengi? De' tu kapang gaga ko cempa to? Ah, hei, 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 hei. Bu. Iyana tu ko engka tau mate, ipassadiangngi golla-golla. Anre ko golla-golla, lakepo. Aja na celleng, melo ko magai. Paccappu itu golla-golla itu. Kita mi, salah satuna fungsina tu golla-golla sidi. Supaya aja na to makkadde iya ku melo dia to mati. Meloki maga. Hah? Meloki maga. Sukku samanna mappagurui. Anunna, itu. Biasa ki? Biasa ki? Iya. Hei. Iya, nanti passadiangngi golla-golla, Besti. Anreki golla-golla, paccappu itu golla-golla itu. Iya. Yang kedua, ya ciakki maccurita. Ah, makanya passadiangngi golla-golla. Paigai memang ni mamma golla-golla. Supaya de' mabbicara. Iyolona janasae si. Tabe, iyana tu iyolona janasae, iyana ni aseng. De' angkasanna to? Untuk apa ero? Iya ko pura naki bukkai passampulunna, he, tabe, he, engka sisi dia guruangi. Iya ko tabukkani passampulunna, tabe, he. Tabaca paddoangengnge mi, ponco mi. Barang siapa yang membacakan doa ini kepada si mayat, insya Allah satu kali membacakannya, 40 tahun si mayat ini terhindar dari siksa kuburnya Allah. Apa mutu dibaca, Ustaz? Iya ko tabukkani passampulunna, tataroni lima atautta okko lenrona to matewe. Aja nana lenroku, lenrona to matewe. Tataroi lima atauta ko lenrona to matewe tabacai bismillahi. Bismillahi wa ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi. Meloki poncoe, bismillahi wa ala millati Rasulillah. Cukup na iya. Tapalami? Hah? De'pa? Bismillahi wa ala millati Rasulillah. Tapalami? Iya ko de'pa tapalai, tabe, biasa moki manonton YouTube. Biasa moki manonton YouTube. Insya Allah takziah kita malam ini didokumentasikan oleh channel You. Nama channelnya Nukman Besti. Itu betul. Insya Allah, wedding irita mati. Oh. Pak Desa te. Tapi, ai mate mi te. Itu contoh-contoh yang ceritana ro. Pak Imam. Pak, tapi oi mate mi te kasi. Ya kona ita pota matu ro. Sebab ini takziah kita didokumentasikan oleh channel You. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subreker besti, subscribe. Toli susi, toli susi. Deh, kui tato mi saja kui, ya, deh, saya lupa aja. Jadi tabe, tabe. Tataro lima atautta okko lenrona tau matewe, tabacai bis. Bismillahi wa ala millati Rasulillah. Tasoronni no, nappa tatutu passampona. Pura iyaro, soroki okko sampinna to matewe tello doangangi. Bacakangi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ghairil maghdubi alaihim wala. Iyanatu nangka aseng yalekki ko eloang supaya aja natareppai kasi anakna. Nai sanganna tu anu, tomatoa. Anjo mo to makkutana sama mama apa? Angkana yokikangi besti. Ibu Hania almarhumah binti Saleha. Ya mo tu. Supaya aja si to makkutana. Engka toni kasi massini. Massini nyawa engka to. Ina sangana. Ah, engka tu dio. Makkutana, makkutana. Ah, iya ko purani tabacaka Fatihah, tateppu asenna almarhum almarhumah, tasalaini bola enno naki sappa kadera. De apo. Monro toi nangka tau kasi yawa maka ega. Asseppo yasi. Mangapai na mate? Nama kasi-kasi muku ita. Tapi, yanu, yanu. Maka tu soalnya, iyo. Salaini. Maka ega tau melo menre melo doangangi. Makkoro beri? Hei. Hei. Atu isi mana kong otomatis ngomong salaini. Ngomong kimi doang. Ya ko purana kimi doang tasalaini. Tai talengi. Tauwe lengi untuk milo doangangi. Ya. Ah, terus. Yang kedua yang disiapkan, yang ketiga adalah air. Silakan aja nawa, Ustaz. Dua embere. Tapi aja tu sina embere biccu. Embere loppo. Satu untuk mandi pertamanya, satu untuk mandi terakhirnya. Wai mapaccing. Ah, Ustaz. Pekko gari ko de gaga bindalarana. De na mariga, sunnami. Ustaz, taengka pura barosna. De na mariga, sunnami. Iya ko engka, makanjapa. Iya ko de gaga, de na mariga aja situ mappangewang. Bau, masessami tu indo. Di dia dau tonunna ka pura barosna. Aja situ mappangewang, pada-pada mui. Iya. Ah, engkani wainna, yakkani to matewe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Yang pertama yang dilakukan adalah ko ini. Sebelum idio to matewe, ipaenre jolo ulunna. Ya, nappa ipesse possi'na supaya keluar kotorannya yang terakhir kalinya. Okkoeni fungsina anana'e moje okko atawanna indukna. Nasaba magi? Disunnahkan untuk memasukkan tabe jari tengah di duburnya orang tua, Pak Ibu sidang jamaah. Okkoenye. Iya ko tau laing, Pak Ibu, de kuyakin iya najama iya gagae. Makanya, he, idi anae, idi muji tomatoatta. Iya ko ambo tangka anana orane, idi muji. Okko atawanna nasaba magi, musti pattama iye silessureng. Bapak Ibu sidang jamaah, duburnya ipaccingiwi. Iya. Iya ko tau laing, Pak, anu iwaja mi, purani. Kan makkoro, Pak. Selesai tugasku je. Tapi de pa kasi napaccing. Ah, kemudian engka to iya, Pak, dia to mate we. Nasang, iya ko dia ko to mate, na mencurita. Kode-kode mo. Pekkogi carana melo paccing ko kode-kode. Makkeda, Pak, dia to mate we. Abbicaraki. Engka to iya tau nasa de nawedding te mabbicara ko dia to mate, niga sipudangngi. Niga sipudangngi. Kecuali ko icaritai iyero iruntu'e. Icurita sementara ki dia, "Pak, Pak, Pak, Pak." Iya ni acciangnge, tapi bukan, tapi tatambai. Dua, dua pi. Tatambai si, tatambai si, tatambai si. Pekkogi carana melo yusse makkeda mapaccing atau de ko pipeki. Akkada siseng Pak Dio. Lokko maga. Jadi kita mabbicara ki, bicara ki. Di? Jadi mau jadi indo ta. Oh iya, alhamdulillah. Iya. Yang terakhir kalinya, masya Allah. Iya. Ah, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, ko melo dia to mate pammula pole kenro, Ustaz. Melo ki pammula pole kanan, disunnahkan dari kanan. Makanya, Pak. Tapi ko melo ki pammula pole ase, de namarigaga. Melo ki pammula pole kiri, de namarigaga. Iya. Tak boleh langsung. Ustaz, harus dijenneki. Melo ki jenneki, makanya pada tajenneki, de namarigaga. Mappangiwang gasiki. Makkeda harus dijenneki, de. Iya ko tajennekiwi, makanja pa. Iya ko de tajennekiwi, de to na salah. Ah. Tapahani? Pekkogi na carana ko melo jenneki to mate, Ustaz, pada mo iko tuoi. Limanna jolo. Kalau kemudian, tappana, nappa. Ajena, namu terakhir pi. Iya, melo ki langsung ajena. De namarigaga, cocok mato. Melo ki pura pi na idio, nappa iyanu ajena. Makanja pa biasa ya lupai. Tapi ko de tau jennekiwi, de to namarigaga. Ayo, setengah pangewang. Langsung, masessani. De najenneki biasa ero. De namarigaga. Iya. Nasaba magi, iya natu naipasseppung idiona to matewe, nasaba passelle jenne'na na iya itu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan, nasaba panritata. Tapi iya ko melo ki jenneki, de namarigaga. Cocok mato. Oke sih? Oke sih? Ah. Jadi, pekkogi carana, Sas? Taboloi. Semau-semau kita. Ya, gosok ni. Ya, ko engka sabunna, Sas, makanja pa ko de gaga, de namarigaga. Biasa to tau. Sabung, sabung. De na ko de gaga, aja na gora-gora pokokna. Apa? Aja na maladde tagosok ko to mate, tapappada kamasi tau tuoe. Apa de? Lemah lembut, Besti. Deh. Ah, makanya okko ulunna, makanja anak-anakna, napaccingi ni kasi napattama ni ulunna, napaccingi maneng ya, celinna kan dan sebagainya. Ya, ko tau lain pai. Ya. Iya. Makanya anakna gi ko de gaga anakna, anu rena, appuna. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, pura ero igiringi, nasaba melo passappung ya ko melo idio. Tapatitti, ya nutuni patitti itu to matewe. Sebelah kanannya, sebelah kirinya. Ustaz, kegana yolo? Melo ki pammula pole kiri, de' na masalah, pammula pole kanang, de' na masalah. Itu kanja'na itu tu, gampanna ko melo ki dio to mate, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. He, de' na susah. Ah, iya ko cappuni harus di embere untuk bersihnya. Ah, dia, oh. Gilingi, giling, giling. Magai sapu mana nih kah? Oke. Selesai, angkat. Iyana tu makkada passadia jolo kaing kapangnge ko purani dio. Ah, Ustaz, iya siro kaing kapangnge, Ustaz. Siaga memang napassiona. De'mi nacocok ko siddimi. Nasaba kampa-kampa ulunna sibawa ajena. Ah, makanya disunahkan tiga, minimal tiga. Ustaz, engka to bali bolai lima, de'na mariga. Engka to tujuh, de'na mariga. Engka to sera, de'na mariga. Engka to 11, de'na mariga. Cuma masessami pappasuru'e. Kan makkoro, Pak? De'na salah. Meloki paegai pasiona, idi mani. Cuma tasesse pappasuru'e. Banjir toni. Nasaba nakua bulana tu pasiona. Minimal tiga. Ri ajena, ri tengngana, ri ulunna. Yarega engka to appa. Cocok manammo. Aja situ mampangi-wangi. Gara-gara pasio mi na bah. Oh, malaga si. Ah, de, lima. Engka to. Nasa de tellu. Oh, iya, na tu paling mampangi-wangi tu, na musio indo. De, na mereka. Ah, iya ko purani pawalungi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ah, engka to makkeda elengi kapas kanja, bah. Iya ko de'gaga tabbuku. Pekkogi carana mabbuku to mate, Ustaz? Meloki doko ipada anu e makkoe he tagulungi, cuma kan masessaki. Pattuliakka to matewe. Ah, makanya caranya ipakkoi he, yale campakna. Ala maneng iyaro limae nappa mugulung makkoe he. Paham ni? Pak, biasa tu engka tau de napahang iya. Melo kita siddi silampa-lampa, makanja pa. Melo ki makkasamang lima lampa, yarega tellu lampa. Cocok mato. Iya, kan engka to tu makkoro, tasilampa-lampa, nagulung no. Iya kanja'na, sisenna, supaya magampangi pappasuru'e ko melo napasiama matu tane. Masessa ko tasilampa-lampa, iya natu namitta. Iya. Nah, iya ko purani ro, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ibawani lo isempajang, isempajang. Ah, iya mo tu, Ustaz. Maega tau tamangantara, tau mangantara lo masigi. Apa na cedde mi tau massempajang? Biasa ki makkoro, Bu? Nantara lo masigi. Ya apa ibu yang kamu alasanna? Ya apa ini bapak? Tidak alasanna. Ah, iya deh. Pekkogi carana massempajang tau matewe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, sempajang tau matewe, siaga rakaatna? Iya, empat takbir. Aja sih itu ragu-ragu. Hanya empat takbir. Di takbir pertama, Allahu Akbar. Ustaz, apa mau tu dibaca? Niatnya apa, Ustaz? Iya, konjo tosengi bahasa Arab, na taba bahasa Indonesia kanami. Iya, konjo tosengi pa bahasa Indonesia, taba bahasa cempa to kanami. Iya, natu nama kanja, iya, ko meloki massempajang tau mate, iya, ko tanangi sanganna. Ina sanganna te? Didi. Oh, anu, Hasnia. Manniaka massempajang tau mate untuk Hasnia. Allah. Meloki teppu makkeda empat takbirna makanja pa, de tateppu de namariga. Assala manniaki massempajang tau mate untuk iye. Apa takbirna fardul kifayah. Tapaui makanja pa, de tapaui de namariga. Ya, situ, wah, awi salah mi te tu ni. De namariga. Allah. Di takbir pertama bacaki surah Al-Fatihah aja sita baca dari iftitah. Allahu Akbar kabira, alhamdulillah katsira, subhanallah. Oh ya, ketellu ni puimang Allahu Akbar, ya, napa doa iftitah nabaca? Isalaiki. Takbir pertama langsung baca surah Al-Fatihah. Ya, konjo to sing Al-Fatihah, alhamdulillah. Silampe-lampe mo itu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Di takbir kedua membaca solawat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Injo tapakaikan Sayyidina. De namariga. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Meloki sisami Allahumma salli ala Muhammad, cocok mato. Sallallahu alaihi wasallam, salawat mato sanganna tu. Sallu alaihi, salawat mato sanganna tu. Sallu ala Nabi, salawat mato sanganna tu. Jadi aja kita makkeda Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, iya, bariasa salawat. Sallu ala Nabi, salawat mato sanganna tu. Bahkan salawat kami nama puncu'e, makkeda gurutta, iteppu yasenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad, Allahu Akbar. Muhammad. Salawat sekke sanganna te. Kamenang maponco ero, iya ko pusa seki maka, wah, malampe lade tu salawat. Cukup sebut saja nama Muhammad. Allahu Akbar. Muhammad. Allahu Akbar. Ah, di takbir ketiga berdoa. Apa tu doana? Iya ko makkunrai Allahumma gfir laha, iya ko urane Allahumma gfir. Ustaz, njo tu nadi apa le bahasa Arabna? Iya ko de tole bahasa Arab, tapa bahasa Indonesia. Iya ko njo tole bahasa Indonesia, tapa bahasa Ogi, tapa bahasa Cempai. Allah. Puang. Addampeng kasi dosana Ibu Hasni, Puang. Tapaloangi kasi kiburu'na, Puang. Tapancaji kasi kiburu'na taman-taman surga, ya Allah. Allah, di takbir keempat namu de gaga tabaca. Tabe. Iyaro biasa lo Makkah, biasa ki pole manenni Makkah, Puang? Opa. Opa. Matindo ki. Tabe, iya ko pole ki Makkah, Ibu. Pole manenni Makkah? Tapassele talo Makkah, tapassele talo Makkah. Sesekali gitu. Weh, weh, weh. Tania to mega duina lo Makkah. Tania to mega duina lo Makkah. Ama apa nangka sana doi pait de. Maka ega tau ko penra pada gaga duina pole Makkah. Mapa nangka sana. Iwa jagang. De kenapa apa? Itu apa? Iya. Iya, kedua ke pole Makkah anugerah, besti anugerah. Anugerah gratis. Taindoi. Akkadua na pole. Tania dalle'na mesti engka memang topa doang anu paguruangi kepanritata. Tapi setiap sujud terakhir tatabacai. De nawedding mate atanna Puang Allah Ta'ala, iya ko naillau mo iya ko Puang Allah Ta'ala iye, de nawedding mate sebelum palejja iya je na kota na Makkah. Ko Puang Allah Ta'ala. Ah. Tapalani ka? Di sujud terakhir ta, tabe Pak Ibu, sujud terakhir ta tabacai, "Allahummarzuqni." Hei. Hei. Tania mahraja. "Allahummarzuqni ziyaratal haramain." Allahummarzuqni ziyaratal. Makkedai gurutta kanja pai koi pammulai salawa, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahummarzuqni ziyaratal haramain." Allah, setiap sujud terakhir ta. Barang siapa yang selalu membaca doa ini, de nawedding mate sebelum napalejja yajena okko tana Makkah. Ustaz, malampe ladde tu. Wedding kai bahasa Indonesia wedding. Eh, Puang, alenga kasi dalle baru wedding kulejja kasi tana Makkah, makkotoparo Madinah. Allah, cuma de nawedding ipalleto lila. Ilalang ati. Mappatama bahasa Ogi. Ya Allah, alenga kasi dalle, Puang, baru wedding menre ko tana Makkah. Allah, tapi ilalang ati. De nawedding mabbahasa Indonesia, te bahasa Ogi ilalang sempajang. Ai Ustaz, malampe ladde tu. Engka kaminang maponcona, tangkalingai pai-pai. Ibu. Ibu. De ni pakkulingi sisemmi. Tangkalingai. Makkedai gurutta kaminang maponcona nai, iya ko sujud naki terakhir, tabacani paddoangenna subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi, tabacani, "Eh Puang, meloka lo Mekah." Allahu Akbar. Tapau bawanni makkada, "Eh Puang, eh Puang." Iyanaro tabaca. Makkada gurutta Kiai Haji Muhammad Yusuf, "Iya ko iya mopa ro de tapalai, buntu tongan." Eh Puang, meloka lo Makkah, tania Makkah, Makkah. Manre bale tu. Ini, ini. Jadi tabe. Iya tu ko to pole Makkah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, di Madinah, makkotoparo ko Masjidil Haram, iya ko puraki massempajang, tappa ikama tu, ikama untuk sholat jenazah. Tabe. Taseddingi gare. Di takbir ketiganya, Allahu Akbar. Bu Mitta, Mitta tu melo doang. Pas di takbir keempat, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Pada ko tassambung iyaro takabbiri sibawa Mabbarsallengngi. Magi, de' nagaga nabaca-baca. Imanna Madinah makkutoparo Masjidil Haram. Itu artinya, namu de' gaga tabaca di takbir ketiga, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ko massempajang tamateki, de' namariga. Tapi ko meloki melo doangangngi cocok mato. Itu, itu, itu. Jadi namu de' gaga tabaca di takbir ketiga, di takbir keempat. Iya, tapasisambung mani pada ko Madinah makkutoparo Makkah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' paja nakuita tomi je jakku iya. Na de' paja napura. Cedde mani, cedde mani, cedde mani. Iya ko pura sempajangi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, okkoini we gora tamatewe. Makkedai Nabitta, "Wa in kanat salihah," iya ko tau makanja mate, nailauni Ibu Hasniah okko keluargana, "Qaddimuni, qaddimuni, anakku, keluargaku, pasigaki na mubawa, pasigaki na, na pasigaki na mubawa." Mage? Iya ko tau makanja, na, yappita memenni nikmat suruga pammasena Puang Allah Ta'ala okko kiburu'na Pak Ibu. Depa nalemma, yappitanni nikmatna okko Puang Allah Ta'ala. Iya ko tau makan. Iya ko tau makan. Bu. Iya ko tau makan. Tapi iya ko tau majas. Makkedai Nabitta, "Wa in kanat ghairu salihah," iya ko purai sempajangi tau majas sipae, naillau iya ko keluargana, ya Allah. Ya wailaha, aina tazhabu biha? Keluargaku, amureku, puceng, puceng. Terus sama tulisannya puceng. Iya, sapuseng, puceng. Palisu ka lo bolaku, palisu ka, palisu ka, palisu ka, mitau ka. Kenapa? Sudah diperlihatkan siksa kuburnya oleh Allah. Iya, ko tau maja sipa. Ibu, tau maja sipa. Tau mega pembina. Oh. Oh, Ibu. Oh, Besti. Iya, ko engka bombe tatasalai. Iya, nih. La yadkhulul jannah, kata baginda Rasulullah, tidak akan masuk surga qati'ur rahim, mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Hati-hati gimana? Apa kata malaikat Jibril dalam doanya? "Ya Allah, jangan Engkau terima puasanya, jangan Engkau terima ibadahnya, jangan Engkau terima tarawihnya, jangan Engkau terima sholatnya. Orang yang di bulan Ramadan, setelah bulan Ramadan, dia masih tetap memutuskan tali silaturahmi, ya Allah." Si bombe-bombe mopi. Ibu. Itu bombe ta. Alhamdulillah. Wih. Wih, engka ga mapura tau sisala, bali bola. He, ko lisuki matu pole matasialo. Katto memang ni bolana. Assalamualaikum. Taddu memang ni, Besti, taddu memang. Ina itu, iya ku, inai Hasna, contoh ni te. Hasna inai, Hasna, bombemu. Emang apa kau salah itu saya dampa-dampa, Besti. Mate kamaki baja sangadia. La yadkhulul jannah, tidak akan masuk surga. Weh, Hasna, lisu, lisu, lisu. Apa dia ada itu mutara sudah. Ada bogi ko lido akhirat. Iya ko pura laki melo milo dampa na de na dampangi ki, Besti. Alena mani punna urusan ko Puang Allah Taala. Ya, jadi siap moki matu leppang? Yuk. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tette aserani lewat Bapak Ibu. Deh. Depa, depa, depa. Jadi, deh, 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 memang to aja. Tapi iya ko purani sampajangi, ibawani lo ilam. Ilam tabe, tabe. Oi, Bu. Oh, Besti. Mapparengngerang muda aja na to madeppe ko engko melo tau ilam. Dek. Amma apa ya? Aga, ta. Dek tangkalingai. Aja to madeppe. Iya ko tawe melo ni ipattama ko kiura. Melo to piokor. Sukku sammanna nala HP-na. Oh, Ibu. Aja na, mabelaki, mabelaki, mabelaki. Ya, lisu sika jolo ndokku. Dek. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Khusus untuk perempuan, Bunda, tabe, dalam agama kita, ya, ciang itu. Iya. Ustaz, saya lagi minta yang terakhir kalinya, Ustaz. Tapi aja na tolokoro mappangaja. Nek, diam ki saja pale. Dek, apa je makkunrai? Iya, sisa. Loyok ko mappaguru tu. Ah, tabe, pappassurue, siaga tau, Ustaz? Tellu. Iyanatu tabe. Iya ko lettu ki ko kiburu'e, tabe, millau dampenga. Napagguruki agamata, tabacakang itu engka tu tane gemmo-gemmo, tellu, immagi ga keluargana gi, immagi pu imagi, iya ko melo toki di, de mariga. Malaki tana, tabacakangi surah Al-Qadar. Surah? Tapalamo surah Al-Qadar. Tapi ko inna anzalnahu tapalamo. Pada-pada moi. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lattu ceppana, lattu ceppana, lattu ceppana, dek. Aja sih yang kan inna anzalnahu lattu ceppana ya, les, lattu ceppana. Maksudna tapappurai. Deh, tabe bapak-bapak, tabe dek, lo gamaki kiburu'e, keluargata, tomatoatta, tapahangi, alaki, bismillah, inna. Talengi pappasure, tabe, tapattamakang okonna tomatoae. Dena mereka, makanya apa, Pak? Barang siapa yang membacakan itu, nappa naipasiama tanae, makkedai Imam Habib Al-Ris, de naweddingi igissa pole okko apinna neraka iya to matewe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Di, tabacakan inna anzalnahu. Tellu, taro ko pasiamai. Ah, tabehi, makanya iya pappasuru e, tabe millau tulung toka pappasuru. Aja kita kaji diilinno. Biasa to engka silessurekku tu, kallolo mate. Weh, ayahku penuh. Aja kita kajili-jili. Minimal yang kita baca la ilaha illallah. Daung to mabbicara ko yawa naki kuburu. Ya. Makanya sebelum noki iyaro HP ta tattaro memang di apo. Engkani mayaya so. Ala jolo HP ku, he. Ala jolo jam tanganku, he. Biasa makkoro, Pak. Iya, tamanu memang ni. Tapassadi meni. Ini ga matu no pappasuru. Oh, iya, iko na. Aja nalattu pi. Na. Ya, kebetulan iyaro, ya, Pak Imanga. Engka na tana melo pappasuru. Karena niga pale no mate na. Anto, iko nannona. Anu mata-matamu. Wih, tau mamela kasi hobi. Makanya ri wettunna yojoni to matewe, pura manenni passedia. Enak na tai niga matu na ya ko iya ni na anu mata-matamu niga pasuru. Oh, iya, Pak. Oh, iya, oke. De'na, lettu ki kuburu, de'na to mangobi-ngobi. De'na to wara-wara. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Oh, iyaro to mappasuru, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tabukkani pasiona la ilaha illallah, tapasiamai tanae sibawa. Ustaz, iya ko de naipasiruntu, de namariga. Iya, tabukkai, komiro lapisan pertamana, de namarigaga, cocok mato. Apalagi kalau bukan muhrimnya. Ah, makanya iyaro pappasuru e tabe melo tulunga e. Iyaro pappasuru e musti muhrimna, pa de nawedding de. Maksudnya apa, Ustaz? Anakna pa, lakkainna ga, anurina ga, appona ga, iya ko tau lain, Pak, yang bisa dinikahi itu tidak boleh. Nasaba magi, melo gammai napasiama tanae, nabukkai, nagessai uli'na. Bukan muhrimnya, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya anakna, Pak. Iya. Mengapai? Makanya ngaji ki. Ko mata sia Ustaz, saya hadir ki. Makanya ko begitu no naki melo ki apa suruh la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Biarun ni lokana. Pamiring-miring ina la ilaha illallah. De na to mate idi papasuru la ilaha illallah. Yalani. Iya ko papasuru mapahang minha khalaqnakum. Tanah pertama minha khalaqnakum. Tanah kedua wa fiha nu'idukum. Tanah ketiga wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Bah, mana pela ada tu sa. Iya ko de gaga. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cek demi la ilaha illallah. Pak Deni lima. Apa ibu sidangnya? Ya, jadi cukup la ilaha illallah. Kemudian aja kinang kata lain pasuru itu matoatta. Aja. Anak naga, apo naga, anure naga. Itu muhrimnya itu namanya. Iya, ko to lain aja. Oh, engka to pole keluarga e. Nasa iya ku pa. Tai bila tulang aja na jolo idi. Iko nak nure. Aja na, aja to sembarang tasuru pasuru, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, ko makkunrai, apa ko rane. De gaga pa tidak mungkin makkunrai no apa suru, de pa gaga nangka wita iya. Engka ko cempa to. Oh, de gaga. Iya ko purani ero Pak Ibu, ipanoni, samponi, itimbunni. Paenre jolo papa suru, nappa tatimbu. Tatimbunni Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Yatba'ul mayyita salasa. Ada tiga yang mengantarkan kita. Ya, ko to mate na Pak Ibu, tellu tu to mantarki. Yang pertama adalah ahluhu, keluargata. Yang kedua adalah wa maluhu, hartata, waramparata. Tapi okko mi gangkanna tu. Tu tempat parkir. Wa yabqa anhu maha wahida. Siddi mi monroangi. Itu adalah amalannya, sempajatta, puasata, tuda-tudatta iwenni, Pak, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja kita pandang enteng. Weh, makkedai Nabitta, appalanna tuda-tudanna ummaku ya ko engka moi lo maringkalinga nasihat agama, apalagi tudang yokko kadera pertama. Oh, baik appalanna. Tapi. Makkedai to panritata, bennengngi nappitangngi Puang Allah Ta'ala appalanna tau tudang rioloe. Riangkana maringkalinga tuda-tuda sipulu-pulu maringkalinga nasihat agama, de gaga to melo imonri tuda Pak Ibu, melo maneng yolo te. Nasa iya aku mo yolo. Bennengngi nappitangngi Puang Allah Ta'ala appalanna. De mi nappitangngi. Iya, tae maksudna, iya, ko engka na yolo na melo toki niatta melo ki yolo, tapi de, nasse Puang Allah Ta'ala, oh, melo yolo i atakku, tapi nasaba ponnoni. Tapi de apa? Nasappai pong paoe. Oh, de to gaga popo. Yang kami mato maring paringkalinga tasio, oh, bela poko. Baik, baik. Tapi apa ita ko cempa to, alhamdulillah. Iya, semuanya pada semangat. Aja kita pandang enteng itu tuda-tudatta iwenni, Pak Ibu, silessureng. Weh, iya na tuda-tudatta, salah satu bekal untuk menuju kematian. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkoni ro kapang ale siparang-rang aja nak makkutana maka ditambai piga tu, Dek. Yang jelas melo nappa aja. Makanya kukasih mataruna sabah iya apa naleppang apa pasti karena, oh, ya, tambai. Taparessa tu panadae, Besti, paressa panadae, Besti. Iya ko makaddani tu panadae, makko tu kaddona na bittiku makko koe. Apa ibu sidang? Mangapai? Agara, agara. Weh, apa mitu bepana ko to matasi, ko tania jalangkote pana? Ya ko tania panada cantik ma? Ya ko tania cantik manis resoles. Salam opi. Tambai pasauloka, Besti. Salam opi. Ai, idi mani, melo nappa aja. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tabe itu millau doang, illau doang ya, lihat teman-teman, Ibu asnya. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhumah Ibu Hasniah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها يا الله. Eh, Puang, padampengi sininna dosa-dosana almarhumah Ibu Hasmiah, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana biccu'e makkotoparo maraja, Puang. Eh, Puang, siare-are tuli iga nasalai almarhumah Ibu Hasmiah, ya Allah. Liwe' pu napojinna indo'na, Puang. Liwe' to batena mapoji eppona lokko ri nene'na, Puang. Tapi liwe' pi to pojinna, ya Allah. Leleni tu indo'na lao ri pammaseta, Puang. Leleni tu nene'na lao ri pammaseta, Puang. Talengngi asabarakeng keluargana. Talengngi ketabahang wija-wijanna ana' eppona almarhumah, ya Allah. Moloi sininna pancobata ri lino, ya Allah. Tabimbingi wija-wijanna, Puang, ana' eppona almarhumah. Tapancaji wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ya Allah, ya Tuhan kami, luaskan kuburannya almarhumah Ibu Hania, ya Allah. Tapabelai pole ko passessana kuburu'ta, Puang. Tapancaji kasi kuburu'na Ibu Hania taman-taman surgamu, ya Allah. Bahagiakan tidurnya almarhumah Ibu Hania di alam kuburnya, ya Allah. Menunggu datangnya hari kiamatmu, ya Allah, ya Rahman. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.